mga madam. May bewang, double lining, walang bulsa. May bewang, double lining, walang bulsa. Medium size, 28. Code, 28. 150 pesos. Ma'am Arlene, P, yours na po. Aray. Next mga mami, another princess dress. Isa ka na namang garden. Garden ka. Ng kasulok-sulukan. This one is smocking, mga madam. Smocking. Sleeves is puff. Garterized puff, mga mami. Double lining, wala tayong bulsa. Walang bulsa. Ito ang harap niyan, mga kumare. Size large. Pwede medium, pwede large. Good garden. Good garden. 150 pesos. Medium to large. $28. Ma'am Marlene, yours na. Ma'am Karen, yours na po. May plus size na nandito. Next, mga mami, ganda. Ito, social talaga, mga madam. Nakakaloka ka. Ang ganda ng cut nito, lalo na sa waist part. This one is giving sociality. The fabric is chiffon. Meron siyang pa-ribbon dyan. And long sleeves, mga madam, maganda to sa waist. Kailangan sakto sa waist nyo, ha? Ayan. Double lining social na dress. Medium 28. Mga mami, may lining to sa likod. Makikita nyo siya, may mga lines yan dyan. Basta maganda to pag suot. Medium 28, code Shala. Code Shala. Medium 28, 150 pesos. Basta maganda na. Sabi ko, mga madam. Next, mga mami, overlapping style, double lining. Overlap, double lining, short sleeves, mga mami, may bewang, walang bulsa, may tali sa likod. May tali sa likod. This is XL34, code green flower. XL34, green flower, kung large 32, pwede, may tali po. Alay, mga madam mo eh. Shala. Ma'am Fe Antonio, yours na. Ma'am Fe. Next mga mami, green and pink. Si green and pink ay small med po. Small med. Yung buttons niya, mga mami, hindi gumagana. Short sleeves, garter ang bewang, mayroon kang bulsa. May pocket. Okay, small med good, pink, green. 150 pesos. Pink, green, 150, small men po. Wala dito. Yes, magbablouse ako mga mami. Walang green flower. Wala, itapon niya yan pag wala. Charot lang. Ay, ito maganda. Okay, ito nakaka-fresh mga mami. It's light green. Very light green. Ganda niya. Short sleeves lang mga mami. 2 layers to mga mami para kayo nakaterno. Garter ang bewang, double lining. Ganda siya. Okay. This is 34XL. Code maganda. 34XL. Pwede sa large. Code maganda. Ma'am Juliet M. Yours na po. Ganda. Next mga mami, polo dress. Polo dress. Ganda ng kulay mga mami, maganda ang tela. May pocket both sides, short sleeves lang. Size XL, 34, 36 XL. Code
Orange. Code orange. May pocket both sides, ha? Maganda, Ma'am Ena. Yours na. Ma'am Ena, thank you po. Next, mga mami, another green dress. Green dress, green. Ganda tela, mga madam. May lining siya ng dark green. Short sleeves, malaki ang entrada ng kilikili. Adjustable po ang bewang. Na-adjust. Double lining, mga mami. Just in case malaki sa'yo. Okay. 34, 36 XL, code is bewang. 34, 36 XL, code is bewang, 150 pesos. Ma'am Suzy, camo yours na, Ma'am Suzy. Next, mga mami, parang Uniqlo to. It's another polo dress. The color is light green. Super duper light green. Hindi siya Uniqlo, mga madam. Maganda yung top detail nito. It's very wide. Nakakamayamang tita. Button down, mga mami, may pocket both sides. Pwede to sa size large tsaka XL 34 lang. Large to XL. Code mint green. Code is mint green. 150 pesos. Wala sa bewang, mga mama. Wala. Mint green, 150 pesos. Large to XL. Ay, lubat si ate. Ma'am Lay, Borge, yours na, Ma'am Lay.